cantu a tenore Unu cantu a dillu Unu cantu sulcitanu E lairi e lai hey! Saluri, beni benius a Furriadroxus Literarius. A su costau miu Manuela Enas. Saluri, beni benia a Furriadroxus Literarius. Salude a tui e gràtzias po custu cumbidu. Duncas, Manuela depeis scì ca est sa diretora editoriali de una rivista chi si tzerriat Boxis. Apu nau beni? Eja, si tzerriat Boxis, est nada est nascia prima cumenti Boxis de Murriali, prima seus bessius a manera prus traditzionali in su paperi, seus nascius aici, e a pustis de unu pagu de annus de sperimentatzioni in su paperi eus detzidiu de andai invecias in linea po po podi aciungi a su traballu chi giai fadiaus in su in su paperi e po podi lompi puru a chini invecias fiat atesu e no ddu podiat pigai, E non podiat mai pigai su paperi in is manus. Duncas, immoi in custu tempus dd'agataus duncas siat in linea ma fintzas in paperi? No, in custu tempus sceti in linea. Sceti in linea. Eja. Duncas cun su paperi a unu certu puntu eis decidiu de serrai. Si seus depiu frimai poita nosu seus nascius gratzias a unu bandu regionali chi finantziat insaras is spàtzius editorialis in lìngua sarda e cantu candu dd'ant smenguau nosu no fiaus capassus de si podi apoderai a solus poita s'imprenta costat meda e costat meda e mancai eus tentu arresurtaus bonus de de s'annu chi eus fatu su paperi Cali fut cust'annu, arremonasiddu? Nosu seus bessius su primu numeru in su paperi est bessiu in su mesi de apribi de su duamilla e catodixi. Eis fatu totu s'annu fintzas a su duamilla e cuindixi, nareus. Eja, e poi si seus frimaus unu parigu de mesis e poi seus andaus in linea. Poita fiat fiat netzessàriu a sighiri su progetu, non dobiaus acabai e duncas si seus donaus a fai a solus, circai unu pagu de ponni unu pagu de dinai nostu, naraus aici, a parti e si seus fatus aici unu giassu nostu, www punto boxis punto it, e inguni eus sighiu a traballai, certu sa spera nosta iat essi cussa de de podi torrai puru a fai su paperi, fai s'unu e s'atru, poita, naraus aici, is chi ligint su paperi no funt is matessis chi ligint poi in linea, no, e duncas si podit lompi a prus genti. Est craru, poita si narat in unu fueddu dificili est su target chi mudat. Difatis, propriu su target. No est sa matessi genti, est craru ca nc'est chini abarrat a su paperi poita est abituau aici e prus che totu nareus funt is giovunus chi invecis pigant s'informatzioni e bandant a dda circai in sa retza, sa retza internet. Lompeus, naraus mellus it'est custu progetu editoriali, poita seis una truma de amigus, una truma de genti chi si connoscit a pai de tempus? Si, si, est una truma de amigus, naraus sa beridadi ca fiaus giai unu pagheddu de tempus chi fiaus pentzendi de fai calincuna cosa impari, no, propriu apitzus de su mundu de su giornalismu e de sa comunicatzioni. E deu, nau sa beridadi, apu sempri bisau custa cosa de su sardu, de mi ndi podi, cumenti chi nai, interessai a manera prus funguda. E duncas si seus postus faci a pari e fiaus giai pentzendu de unu pagu de fai una cosa diaici. E candu eus biu ca fiat bessiu propriu custu bandu, aici scis cumenti incapitat, circhendi ateras cosas de fai, poita fadeus aturu puru no in sa vida, candu eus biu custu bandu eus nau, ah mi parrit ca provaus a liai parti, bieus cumenti andat. E aici eus fatu cun d'unu progetu chi 'oliat essi unu pagu innovativu, nou, una cosa pentzada po po unu target, torraus a cussu fueddu, nou, no, poita un'informatzioni totu in lingua sarda incapas no fiat ancora bessida aici a pillu, totu in lingua sarda, no bilingue. totu in lingua sarda. Poita Boxis nascit in sardu. Totu in sardu. Nosu, castia, ti potzu nai ca sceti in su giassu internet eus publicau unu o dus articulus in italianu, is atrus funt totus in sardu. Est una scelta, naraus, una scelta, unu sceberu, naraus, unu pagu arrischiosu puru, no, poita ti ponit aintru de de unu logu piticu de Beh, ponis làcanas a crutzu. Si, si, propriu diaici, però est berus puru ca cussa genti chi s'est acostendi a su sardu, sa genti chi est aintru de su mundu de su sardu, incapas ddi minescit puru a tenni una comunicatzioni in sardu. Po custu immoi ti 'ollu fai una pregunta, torraus a Boxis a lestru, ma ti 'ollu fai una pregunta poita ita ti parit de cussu chi est acontessendi in custus annus in Sardigna? Nc'est, a parrimentu tuu puru, atra genti s'est setzia in custa in custa cadira e nd'eus fueddau, Ti parit a tui puru che nc'est una torrara? Ita torrara est? Est unu fogu de palla chi chi si nd'at a sturai luegus o a parrimentu tuu seus arrexinendi atras cosas? Bah, deu nau ca seus benendi de annus de una politica linguistica, chistionu de annus a oi, unu bellu una bella pariga de annus innui nc'est stetia un'andala chi torrat a su sardu, duncas cun totu is progetus in s'editoria, cun is progetus in sa scola, cun is progetus puru apuntu in sa televisioni, in sa radiu, naraus ca nc'est una voluntadi manna de de torrai a fai una sotziedadi innui su sardu siat presenti meda, ddoi siat a manera seria, verdadera naraus. Est berus ca me is ùrtimus annus sa spinta est stetia prus manna, poita si ndi fueddat meda de prus, sa manera de ndi fueddai est prus moderna. Est beru puru ca su mundu de sa comunicatzioni oi est prus mannu de cussu chi teniaus dexi doxi annus fait, no? E cun su mundu de is retzas sotzialis depeus nai ca si podit puru castiai a custu a custu fenomenu de una torrada de su sardu, poi tocat a biri Poita una cosa est sa realidadi chi si bit me is sotzial, una cosa est cussu chi nc'est a foras. E no tocat a cunfundi is cosas, poita chi est berus chi me is retzes sotzialis su sardu nc'est e fadendu puru meda, est berus puru ca candu tui bessis a foras no est sempri diaici. Però Manuela, Depeus arreconnosci ca in Facebook si scririt meda in sardu. Meda, ma mancu malli. Sceti ca cussa no est sa realtadi totali, naraus aici, est meda de importu cussu chi est sutzedendu cun sa genti chi gràtzias puru a custa a custus medius massivus est torrendi a su sardu, sa curiosidadi de ddu fai, sa gana de ligi, sa gana de de si cunfrontai puru cun atrus chi ddu faint Però tocat a castiai sempri puru a foras e meda, deu nau, a is mundu de is pipius. Su mundu de is pipius tocat ancora a ddoi traballai meda, poita funt diaderus issus su benidori po sa lingua. Cumenti fiast narendu tui, totu cussu chi acontessit a giru de sa de sa lingua, a bortas no est sempri totu totu frores, naraus aici, antzis a bortas est unu mundu difitzili, nci funt medas arrexonus chi no no portant sempri a, naraus aici, a unu tretu cumpartziu, no, nci funt nci funt, naraus aici, dudas, problemas, cosas chi tocat ancora a risolvi. Però traballendu cun is pipius si podit, segundu mei, sarvai ancora meda, poita is pipius no tenint pregiuditzius, tenint gana de imparai, ddu faint a lestru e chi tenint maistus bonus podint essi de importu meda po totu su chi at a acuntessi fra una pariga de annus. Tui in sa vida tenis su gosu de fai unu traballu chi ti praxit Di essi pobidda e di essi mama puru de de unu pipiu belliteddu e chi. Fueddat in sardu. Fueddat in sardu poita deu dd'apu sempri fueddau in sardu. Tui a fillu tuu fueddas sceti in sardu? No, in sardu, italianu e inglesu puru. Circaus de de fai unu pagu de totu poita seu cunvinta chi totu cussu chi ti podit lompi siat profetosu. Duncas de de piticheddu deu dd'apu sempri fueddau in sardu, mancai a bortas puru in familia, cuncunu ti narat ma ita ses fadendi, là ca si nci podit cunfundi su pipiu e no est berus, poita nci funt studius, ddu scieus, chi amostant chi unu pipiu chi fueddat prus de una lingua, unu pipiu chi naraus aici est esposto a prus limba, a prus linguaggius, a prus linguas, imparat meda de prus puru me is atras materias. Duncas deu dd'apu sempri fueddau in sardu, issu nd'est meda meda prexau Po nai est unu pipiu chi depit ancora fai ot'annus, ma ti potzu nai ca gioghendu e fadendu at at scritu una cantzoni in sardu, in classi fueddat in sardu cun is cumpangius e issus puru de candu issu ddu fait funt naraus prus curiosus e preguntant custu cumenti si narat, naraus ca tocat sempri a semiai no e de cussus seminis poi ndi podit bessiri cosa bella. Ndi essit a pillu cosa bellas. Una pregunta, candu si biri ca su pipiu deu dd'apu biu, est unu pipiu bonu, chietu, ma candu ddu depis curregi, ddu curregis in sardu, in italianu, in ingresu, cumenti ddu curregis a fillu tuu? Una curretzioni no? Candu ddi depu nai ca una cosa no si fait aici naras, ma naraus ca deu apu sempri circau de ddi fai passai su sardu cumenti una cosa normali, no una cosa eccetzionali no E cussu chi poi fatzu in sa vida puru, circai de ddu biri cumenti una cosa, duncas a bortas mi incapitat in sardu, a bortas in italianu, cioè interscambiabile. Cumenti capitat. Cumenti capitat, no est chi sa su sardu depat passai cumenti sa lingua de sugetu, a bortas scis in scola puru mi nant medas pipius, e babbu miu o aiaiu miu mi fueddat in sardu candu est arrennegau, no est berus, poita aici Fadeus passai un'idea de su sardu chi no est cussa cussa vera. Deu nau sempri de cun su sardu si podit chistionai de totu, si depit chistionai de totu, de cosas bellas cumenti de cosas lègias, de cosas de importu cumenti de cosas lèbias, est una lingua cumenti a is atras e aici tocat a a dd'impreai. Est propriu s'impreu chi fait sa difarentzia no Medas càstiant su sardu cumenti deu nau una tarea, una cosa a de lompi e basta, invecias segundu mei sa cosa de importu est propriu s'aina, cioè su sardu depit essi una aina de vida po totu su chi fadeus. As fueddau de iscola, tui traballas in is cosas chi fais cun sa lingua sarda ses in iscola puru? Si, si, traballu puru me in iscola. Cun is progetus, cumenti esperta esterna? Eia, cumenti esperta esterna. Aubi ses, in s'infantzia, sa primaria? Deu fatzu infantzia, duncas pipiesa, scola de sa pipiesa, scola primaria e scola puru secundaria de primu gradu. De primu gradu. Duncas arrennesciu a biri, naraus, totu is edadis, no? In cali biddas, strogas innoi? Nau sa beridadi deu traballu cun is progetus de sa Regioni e puru cun cussus de su MIUR, cun sa lei cuatru otu dus, e duncas mi movu meda in Sardigna. Traballu meda in sa zona mia, deu bengiu de Santu 'Engiu e duncas traballu a Santu 'Engiu, Sardara, Seddori, ma puru in Marmidda, traballu in Moguru, apu traballau in Masuddas, ma depu nai sa beridadi apu tentu puru esperienza atesu poita apu fatu po dus annus apu sighiu unu progetu in Tatari e duncas fiat unu progetu propriu de su MIUR in retze e apu traballau in retze cun Tatari, Seddori e Mogoro Masuddas e est stetiu meda de importu propriu a biri realidadis difarentis meda e fiat puru, naraus aici, unu arrischiu poita po unu chi benit de su Campidanu cun sa fueddada mia andai a traballai a Tatari, Scis, si podiat essi puru difitzili a ddu fai. Deu nau sa beridadi chistionu puru unu pagu de de cussu chi podeus nai, sa varianti naraus aici logudoresa po chi dda arreconnoscit diaici, poita ajaja mia m'at imparau puru a fueddai aici, duncas seu nascia amesturada. Seu crescia amesturada. Medas de nosu chi faint custu traballu tenint, ant tentu sa bona sorti de in sa vida de connosci jajus e jajas, poita mi parit de cumenti ses fueddendi ca po tui puru funt stetius is primus maistus. Ci po contai, ajaja mia m'at pesau issa poita mama e babbu traballant totu e duus e duncas insaras naraus ca sa babysitter no fiat tanti, no nci fiant ancora e duncas deu seu crescia in domu de ajaju mius e ajaja mia mi fueddat sempri in sardu e duncas po mei est stetia una cosa propriu naturali. E pentzas puru in sardu tui? Pentzu, pentzu e bisu puru in sardu. Meda bortas. Mi ddu pentzai, bolit sceti sa cunfrima. Ti nau sa beridadi ca a bortas candu, poita Deu seu giornalista, no? E a bortas depu fai interventus chi no funt in sardu ma mi ddus preguntant in italianu e a bortas nau, cè, depu chistionai in italianu oi, ma mi depu arregodai, cioè a bortas mi benit. Sa propriu cosa chi acontessit a mimi innoi aintru, no, in Canale 40, candu capitat de fai calincuna cosa in italianu mi pentzu unu pagheddu. Ci depu pentzai, cioè cumenti diaderus a essi prus de una persona aintru de sa matessi persona. Poita est propriu unu mundu. E candu candu calincunu mi preguntat est fatzili a imparai su sardu, deu nau sempri chi eia, si podit studiai a mannu puru, no est cussu, ma totu su mundu chi tui tenis a pabas de una lingua, e cussa est una cosa, naraus unu pagu prus prus intima, una cosa prus prus de aintru e no est una cosa chi si podit imparai aici, certu si podit studiai totu in sa vida, podeus si podeus intendi de totu, ma candu tui diaderus crescis fueddendu prus de prus de una lingua est cumenti chi connoscias prus de unu mundu. Unu passàgiu allestru in sa scola. Ita acatu nc'est in sa scola de parti de is insignantis, de parti de is dirigentis, de parti de is piciocheddus? Càstia, deu ndi seu prexada meda de custu traballu, poita diaderus est una cosa chi apu propriu circau de fai, apu sceberau, no, a pustis de tanti ateras cosas chi apu fatu e chi fatzu ancora oi, ma su traballai in sa scola, deu nau deu, est una sorti manna, poita tenis sa possibilidadi de abarrai impari a is pipius, chi est giai una cosa bella cussa, e in prus tui intras ca ses unu esternu, no, ses, ndi bessis de foras, duncas is pipius e is piciocheddus non ti bint cumenti su maistu, su professori, est una cosa, naraus ca sa relata chi si benit a, chi benit a nasci est una cosa particulari e unica, naraus aici, no, poita issus no no timint su votu lègiu, no timint custas cosas, duncas donant meda propriu poita funt nau deu, funt liberus de si podi esprimi. Deu apu agatau sempri unu mundu de traballu bellu, apu agatau dirigentis, prus che totu is feminas, nau sa beridadi, dirigentis feminas chi apu agatau meda meda sensibilis a sa cosa, mi mi 'onant ampramau, naraus nosu, de fai totu su chi mi benit a conca, poita seu Circu de de fai. Creativa. E meda. Circu de de agatai sempri sa manera de ddus fai acostai, circhendu non de castiai meda a su passau, ma castiai meda a su benidori, poita est berus ca is arrexis, sa storia funt de importu e de inguni no si podeus movi, però po ddus fai acostai tocat oi a chistionai unu pagu cumenti chistionant issus, duncas cun linguagius de oi, cun cun cosas chi ci funt in sa sotziedadi de oi. Duncas su passau e sa storia andant contadas, andant connotas sempri, ma tocat a a issus a ddi a ddi 'onai un'aina in manus po si fraigai issus su benidori. E duncas no deu no ddi potzu nai andaus ananti 'e sa ziminera sceti a si contai is contixeddus, no? Ddus depu ponni cun sa LIM, cun su cun su computadora, cun cun totu ainas de oi po ddus fai intendi in sa vida insoru, no una cosa foras su sardu, ma depit essi una cosa chi fait parti de sa vida insoru oi. Torraus a Boxis, fueddaus de progetu editoriali. Ita agataus in custu bellu cuntenidori chi tzerriaus Boxis, cali funt is retentus? E duncas Boxis est nàsciu cun custu fueddu pròpriu poita 'oliat ponni impari meda boxis, no sceti una, e custu pròpriu custu po su sardu puru, po sa lingua puru. Nosu difatis eus circau aintru de Boxis de scriri prus. in manera, naraus, de podi contai puru is boxis chi ndi beniant de totu sa Sardigna, no sceti sa nosta de de su logu nostu, poita est de importu propriu a creai una retza in sa Sardigna puru de de comunicatzioni, no a partzi is logus o a partzi is boxis, ma a essi totus impari una boxi manna de sa Sardigna, s'intendi populu no, a tenni una comunicatzioni chi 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 potzat lompi in dogna logu Custu si praxiat. Eus sceberau de chistionai unu pagu de totus, de totu cumenti podit fai oi, naraus, unu magazine, no? In manera de de podi tocai argumentus chi andint beni unu pagheddu a totus, poita nc'est genti chi ddi praxit sa politica, cumenti nc'est genti chi ddi praxit su sport, sa musica, sa sotziedadi e genti puru chi invecias ddu ligit sceti po po is contus, po is traditzionis, eus circau de ponni unu pagu totu custus setoris impari, però sempri de ndi scriri a manera, naraus aici, circhendu de portai propriu unu giornalismu seriu, poita seus sempri acostumaus a pentzai che cun su sardu si potzat fueddai de cosas sempri unu pagu de s'antigoriu, invecias puru a circai Su linguàgiu giornalìsticu, e custa sa sa cosa unu pagu difìtzili, no, tui ddas scis mellus de mei fadendu custu traballu, mancat puru, naraus aici, unu linguàgiu spetzialìsticu. E duncas sa sa spera nosta fiat cussa puru de de podi chistionai de custas cosas a manera moderna, poita ti tocat a agatai puru oi cumenti oi is fueddus giustus po nai is cosas de oi e custa cosa non cretas no est stetia sempri fatzili eh poita puru no est mai facili nci funt poi is puristas no naraus aici de sa lingua deu puru bengiu de cussu mundu naraus aici però candu tui depis circai de veiculai cuntzetus modernus no pois agatai unu fueddu de su de s'acabu de su setixentus po nai custas cosas candu custas cosas insaras naraus aici no ci fiant. Candu, su mancu deu candu atobiu is puristas poita tocat a ponni is manus a innantis ddus nau, ascurtai, deu non bollu fai ne archeologia linguistica, però abarru atesu finzas de s'ingegneria linguistica, circaus de agatai una manera chi Però tenis arrexoni tui, seu de acordiu cun tui, is cosas di oi, cun is fueddus di oi, non fait a torrai agoa a su setixentus. Cioè, naraus ca podeus circai de cumprendi cumenti custa cosa si podiat nai insaras, chi fessat stetia insaras de sa sotziedadi de ma. Però certas cosas non fait prus a ddas. E poi si sa lingua est bia, acetau puru su fatu chi is influentzias, fin, cumenti acontessit po cali chi siat lingua, Acontessit fintzas po su sardu, is influentzias nci funt e su sardu puru mudat. Ite custu discursu ca funt cambiendi? Certu, dogna lingua mudat. Sa storia de sa lingua, chi at studiau unu pagu de storia de sa lingua antigas, deu ndi bengiu de custa formatzioni, ddu scieus ca me is seculus sa cosa cambiat, poita Est sa genti chi fait e chi dda chistionat sa lingua ca dda mudat. Nosu puru in Sardigna bastat a pentzai cumenti fueddaus, cumenti est cambiada de bidda in bidda sa lingua. E puru su sardu est cussu, no est chi seus chistionendu de linguas difarentis, no, seus chistionendu de cumenti s'impreu de sa lingua apat fatu a manera chi cussa lingua tenessat, naraus aici, sonus difarentis puru o de fueddus chi ant liau prus fortza a cunfrontu de atrus. Duncas sa lingua est forti candu est bia, sinuncas si nci morrit. E totu is atras linguas tenint imprestus de is atras e sighint sa modernidadi me is fueddus nous chi nascint po fortza de cosa, poita nascint cosas nobas. E amarolla si 'enit a. E su giornalismu tenit puru cussa tarea, de contai cussu chi est sutzedendu, asinuncas fadeus leteratura, chi 'oleus scriri cumenti cumenti si scriiat cincuanta, sessanta, fadeus literatura e cun totu s'arrespetu de. Bandat beni a fai cussu puru. Certu chi giai, chi faint beni is puristas chi chi tenint biu totu cussu chi est sutzedendu, po mei aintru de su sardu andat beni. totu su chi ddu sarvat e ddu sarvat puru a su benidori, poita sinuncas sigheus a fai custu custu smenguamentu diaici e torraus inguni, si nci morrit. Si nci morrit. Calincuna crosidadi seus incarrerendi conca a sa serrada de custu atobiu puru de Furriadroxus Literarius, cantu seis E s'edadi puru de is amigus de Boxis. Ma naraus ca sa cosa est nascia intru de cuatru amigus, teneus, immoi ti potzu nai, seus a giru de is corant'annus. Piciocheddus. Pagu prus pagu mancu, naraus aici. Seus totu piciocheddus. E poi eus sempri circau de fai scriri puru genti chi no fessat de su giru nostru. Chi no fessit de sa redatzioni strinta. No, si no poita puru sa genti a sa genti dispraxit. Agradesciri a iscriri. Agradesciri poita poi scis a ddu torrai a biri, a tenni s'amigu chi ti ddu ligit e narat, ah bellu custu, dd'as iscritu beni, opuru ah de importu, ma diaderus si podit iscriri de custas cosas, ah ma tui fais custu, cioè circaus de 'onai boxis unu pagu a totus, no? De spracinai beni. Difatis, est propriu a a s'intendi totus unu pagu parti de unu progetu chi 'olit arribbai a sa genti e srebit puru a nosu po cumprendi ita ddi praxit a sa genti, poita cun su cun su giassu in linea nosu seus capassus de biri ita sa genti ligit de prus, ita prus pagu, candu si si scrint si nant ah poita no scrieis de custu, iat essi bellu cust'aturu Sa genti abarrat meda spantada candu mancai publicaus cosas chi no no ci iant mai pentzau in sardu, no? Mancai intervistas a genti italiana, po nai, no? Però fata in sardu. Però fata in sardu e eus agatau genti puru chi su sardu ddu connoscit pagu ma chi ddu stimat meda, genti, parru, chistionu de de genti ti fatzu, ti potzu fai unu esempiu chi m'est capitau cust'istadi, seu andada a unu cuntzertu de Eugenio Finardi, po nai, e a s'acabu dd'eus fueddau, si seus connotus unu pagu, e issu m'at nau, ma deu ddu stimu stimu meda su sardu, tengiu tanti amigus, ddu ddu connosciu puru unu pagu su sardu, apu cantau puru in sardu, e dd'apu nau, ma no est chi ti dd'agradessit a fai un'intervista, e aici eus fatu, certu no at fueddau Cumenti podeus fueddai nosu, ma at circau, certu poi deu dd'apu migliorada s'intervista chi apu publicau e issu nd'at tentu unu prexu, m'at tzerriau a pustis candu dd'at bida, cioè una cosa chi est andada prus ainnantis de cussu chi nosu pentziaiaus. Arremonaus po is amigus de Furriadroxus Literarius su giassu de Boxis. www.boxis.it Punto it, poita passientzia no teneus ancora su dominiu sardu. Seus abetendi. Seus abetendi, candu nci at essi eus a mudai, a mudai de seguru. Su dominiu. E is agiornamentus, candu mudais is paginas de dogna cantu? No, naraus ca nosu no seus unu cotidianu, duncas no besseus dogna diri, ma Traballendi fadendi atru puru circaus de scriri ogni 'orta chi teneus su tempus de fai, est unu periodicu e duncas ci funt tempus innui scrieus meda meda e tempus innui Atrus chi andais prus a bellu. Prus a bellu poita teneus atra cosa de fai, poita torru a nai custa cosa est autofinantziada, duncas no nemus si 'onat nudda. Arremonaus ca su progetu Boxis bandat a in antis po sa volontadi, prus che totu de is cuatru, cincu amigus chi daus sa diretora editoriali est Manuela Enas, e bandant a in antis cun is sustantzas insoru. Si, sceti ocannu eus tentu calincuna cosa de sa Regioni chi at torrau a fai bandus e nosu torraus gràtzias po cussu. E s'ispera est chi custa cosa, ddu podeus nai Manuela, chi sigat. Spereus, ma a su mancu po si pagai is ispesas de cussas, naraus aici, burocraticas, ca est lègiu a ddu nai, però serbint a sarvai progetus prus mannus. Ci funt. E tocat a nai ca ci funt cussas puru, is ispesas burocraticas. Ci funt, ci funt sempri. Chi non si bint, però non fait a ndi fai de mancu, poita no nche ddi faint serrai. No si. www.boxis Puntu it. Unu saludu mannu a is amigus de Boxis, a cussus chi funt in redatzione, cussus chi si ndi faint, si ndi pigant incuru dogna dogna dì, cussus chi funt traballendi e fintzas a cussa comunidadi manna de Boxis chi dogna tanti mancai scriri e chi donat un'agiudu mannu a custu progetu de importu chi teneus in Sardigna. E gràtzias a sa diretora editoriali Manuela Enas chi oi est benia a s'agatai. Gràtzias meda a bosatrus po custa atentzioni chi eis tentu po Boxis e unu saludu a chi s'ascurtat. Adiosu, si fait prexei si torraus a atobiai crasi. A si biri. Adiosu. Su maestrali candu suorat forti forti. a Porto Botti. S'arrezza mai se mari candu che tu. E attesu is ombrellonis ponendi bisi a su poderi.